Mi tin ku bisa ku hopi bon, den sentido ku nos a wòrdu kategorisá ku nos tabata un hopi stil, hopi ketu. Anto ami a bisa masha simpel dia ku nos hasi rueda di prensa pa dos proyekto di lei ku nos a entregá, ta ku no ta esun ku ta ketu ke men ku e ta swak. Anto no ta esun ku ta hasi boroto ke men te ta fuerte. Anto nos ta basá nos mes riba e silensio ei, riba resultado di nos akshonnan. Anto einan nos a presentá dos proyekto di lei. Nos tin sigur hopi mas na kaminda. Toevallig ayer nos a sinta ku Kamara di Komersio i nos ta trahando dos mas riba nan mes petishon. Enton mi tin ku bisa, lòs wc nos tin un kampaña di sticker, kampaña di sticker kaminda ene nan por registrá i gana un outo, esei ta gratis. Anto mi ta bisa nos a haña hopi akogida. E promé kaminda ku nos a bai ku ta banda abou. Nos a bai Barber i Soto, nos a parti di seishen sticker ku nos a tin kasi sinkoshen di piku. I tantu plak i tambe hende a tuma bai kuné pasobra nan e outo mi sa awasero a kai nan no ke a pega e kou di shushi. Anto e kampaña ta kanando hopi bon, mi ta kere nos ta bai ta e diferensia hopi grandi, nos ta bai pa djesun. Tin hende ta bisa no e koi ta imposibel, na Kòrsou nos ta kiba historia, nos ta maki historia. Dikon? Bo por mira kon e partidonan politikonan. Existente son den gobierno y e nobonan ta profilando casi bo por bisa cu lo no bay tin hopi solucion, hopi diferencianan ta bay tin promesanan den laira, anto esey ta bay trece cune cu nos cu ta treciendo partinan concreto, solucionnan concreto, ideanan cu nos tin nos ta presentando nan concretamente tanto como via di proyecto di ley y proyectonan cu nos ta bay haci, mi ta kere nos ta bay haci diferencia, mi ta kere no, mi ta convenci cu nos ta bay haci diferencia.